Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абонӕн. Паддзахадон драмон театр хайад исы ӕхсӕнадӕмон фестивалы. Уый фӕлгӕтты артисттӕ Керчы сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой спектакль «Антигона». Спектаклӕн аккаг аргъ скодта фестивалы жюри. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры труппӕ «Антигон» аивады дыууын цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Боспоровские агонии» фӕлгӕтты Керчы сценӕмӕкӕсджытӕн равдыста спектакль «Антигона». Ацы уацмыс актуалон у алы рӕстӕджы дӕр французаг драматург ӕмӕ сценарист Жан Ануяйы ӕмӕ рагон бердзейнаг драматург Софоклы пьесӕ артисттӕ сӕххӕст кодтой ирон ӕвзагыл. Сценӕмӕкӕсджытӕн та уагъд цыд тӕлмацӕй. Спектакль ӕвдыст цыд рагон Пантикапейы горӕты пырхӕнтыл. Куыд антикон рӕстӕджы, афтӕ та ныр дӕр сатӕг уӕлдӕфмӕ. Неужели ты думаешь, что я смогу жить без нее? Неужели ты думаешь, что я примирюсь с этой вашей жизнью? Жить без нее все эти дни с утра до вечера? Жить без нее среди вашей суеты и болтовни ничтожества? Спектакль «Антигона» роль сӕххӕст кодта Бекъойты Заринӕ. Гегемоны роль Уалыты Георг, Реоны та Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Бибылты Сослан. Да, я люблю Гемона. Я люблю Гемона, но если он должен научиться говорить «да», тогда я не люблю его. Ты сама не знаешь, что говоришь, замолчи. Нет, я знаю, что говорю, но вы меня не понимаете. Жюрийы уӕнгтӕ спектакль «Антигона»-йы уӕлахиздзауыл банымадтой антикон темӕ нырыккон бакастӕй номинацийы. Фестиваль «Боспоровский огонь» нымад цӕуы регионы сӕйрагдӕр цауыл. Хицӕн азты йӕ хайадисджытӕ систы антикон дунеимӕ баст чи у, ахӕм хицӕн бӕстӕтӕ. Театралон конкурсӕй дарддӕр ма фестивалы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты сфӕлдыстадон фембӕлдтытӕ ӕмӕ мастер-класстӕ. Театра Юго-Осетинского государственного драматического театра имени Коста Хитагурова награждается за современный... Кокойты Анжела, Тереты Роза, Бекойты Хох, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Радон хатт Хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ ацӕудзысты ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтытӕм. Танкон биатлоны хайад райсдзысты нӕ республикӕйы цыппар танчы экипажы. Уыдон ныридӕгӕн сӕхи цӕттӕ кӕнынц ацы ерыстӕм. Ӕртындӕсӕмӕй дыууын ӕвдӕм августмӕ Хъахъхъӕнынады министрады цыппар танчы экипаж биатлонӕй хайад райсдзӕн ӕстӕм ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтыты Подмосковьейы полигон Алабинайы. Ерыстӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой февралы мӕйӕ фӕстӕмӕ. Цӕмӕй уӕлахиздзӕуттӕй рыздӕхой, уый тыххӕй ӕрвылбон дӕр кӕнынц фӕлварӕнтӕ. Согласно приказу министра обороны Республики Южная Осетия, алы бон дӕр къуырисӕрӕй майрӕмбонмӕ заниматься кӕнӕм ам нӕхимӕ, нӕхи полигоны. Механиктӕ вождение кӕнынц, командиртӕ ӕмӕ наводчиктӕ та ӕхсгӕ кӕнынц пулеметӕй мӕ НСВТ-йӕ. Опыт райстам, нӕхъӕн полностью эстафета куыд у, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ стыр ныфс ис, ӕмӕ ӕхсӕз дӕр ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм нӕ результат. Фӕлварӕнтӕ уагъд фӕцӕуынц Дзарцемы полигоны. Сӕ уавӕртӕ сты танкон биатлоны стандарттӕм хӕстӕг. Трасса сарӕзтам нӕхи тыхтӕй, Алабинайы схуызӕн трасса у ахӕм, препятствийтӕ сӕвӕрдтам. Мӕ уыцы препятствийтӕ механиктӕ сӕхуыдтӕг обкатка кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ерысты цӕмӕй сӕ къухты ӕнтыстытӕ бафтауой, нысанӕн танчы командир механик сгарӕг ӕмӕ оператор хъавӕг фӕлварӕнтӕ кӕнынц маршрутыл рацӕуынӕй ӕмӕ ныхдурты сӕртыл рахизынӕй, афтӕ ма милмӕ ӕхсынӕй. Хуссар Ирыстоны командӕ танчы биатлоны ерысты ацы аз хайад райсдзӕн ӕртыккаг хатт. Раздӕры ерысты экипажтӕ райстой хорз фӕлтӕрддзинад, уый сын феххуыс уыдзӕн дарддӕр ӕнтыстджынӕй архайынӕн ӕмӕ уӕлахиз райсынӕн. Танчы биатлон у экипажты хсӕн ерыстӕ, хайад дзы райсынц дунейы хицӕн бӕстӕты гарзджын тыхты минӕвӕрттӕ. Танкы экипажты хсӕн ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц танкы сгарынӕй ӕмӕ хӕстон машинӕйыл сывӕргӕ сӕйраг ӕмӕ уӕлӕмхас ӕхсӕнгарзӕй раст ӕмӕ нысанмӕ ӕхсынӕй. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ног зарӕг фӕзынд зарӕггӕнӕг Харебаты Мартайы репертуары, уымӕн арӕзт ӕрцыд презентаци. Ног зарӕг чи ныффыста ӕмӕ цы стилыл у, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Дорогие мои подписчики, у меня есть для вас хорошая новость. Харебаты Марта презентаци сарӕзта йӕ ног зарӕг Это все не то. Зарджытӕ ххӕст кӕны псевдоним Марсаланаимӕ. Зарӕг фыст у фӕсивӕдӕн. Йӕ автортӕ сты Мартайы йе мгӕрттӕ ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый сӕрмагондӕй фыст ӕрцыд зарӕггӕнӕгӕн. О людях, которые не могут найти свой идеал в этой жизни. Тема немножко грустная, но мы постарались сделать аранжировку веселую, то есть под которую можно потанцевать. То есть эта песня, она для молодежи. Я знаю, что ты можешь, как никто, согреть меня, укрыв своим пальто. Ищу везде знакомые черты. Не то, не то, не то. Хуссарирыстойнаг зарӕггӕнӕг Марсалана ӕппӕт йӕ зарджытӕ ныффыссы Дзӕуджыхъӕуы Плиты Муратмӕ. Марта куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ кӕд зарӕг популярон суа, уӕд ыл сисдзӕн клип дӕр. Смотрю сейчас на отзывы, вроде бы эта песня людям очень сильно нравится, поэтому, возможно, мы снимем клип, но чуть попозже. Марта ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, йӕ рагӕй фӕндыд ацы стилы зарӕг сыххӕст кӕнын. Ныр хъуыды кӕны ацы музыкалон фӕдыздӕхӕнмӕ рахизыныл дӕр. Фӕстаг азты дзӕвгар фӕкъаддӕр сты ахӕм ног разӕнгардгӕнӕн зарджытӕ ӕмӕ наци сӕндидзын кӕнынӕн та сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Тыбылты Эльвира, Цоциты Марианна, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ног спортивон сезонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц нӕ республикӕйы гимнасткӕтӕ. Иууыл хуыздӕр спортсменкӕтӕн уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Ӕвзонг гимнасткӕтӕн тренировкӕтӕ уадзы дунеон классы спорты дӕсны Битеты Анна. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕ спорты галуан Олимпы бӕстыхайы уагъд цӕуы ахуырадон тренировкӕ кӕнӕн ӕмбырдгӕндтӕ. Хайад сӕ исы дыууын аст сывӕллоны, 84 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны эстетикон ӕмӕ аивадон гимнастикӕйы федерацийы президент, тренер Цхуырбаты Зимайы ӕрхуындмӕ гӕсгӕ паддзахад Аланимӕ фӕуазӕг Цӕгат Кавказы зынгӕдӕр ӕмӕ хуыздӕр тренертӕй сӕ иу, спорты ацы хуызы Европӕйы уӕлахиздзау ӕмӕ Азербайджаны командӕйы сконды къордон фӕлтӕрӕнты дунейы кубокы бронзӕйон призер, Уӕрӕсейы ӕхсӕнадӕмон ӕмвӕзадыл спорты мастер, Олимпиаг хъӕзтыты хайадисӕг Битеты Анна. Ну, такой вывод я делаю из того, что ее ученицы становятся. И вот последний тоже на чемпионате СКАФО, и ученица Петрова стала чемпионкой чемпионата СКАФО. И на всероссийских соревнованиях «Ступенька Олимпа» многие из ее гимнасток тоже заняли первые места и призовые места. Сама Битева Аня родилась здесь, в Южной Осетии. Но потом так получилось, что они уехали отсюда и стала гимнасткой уже в России. Она была членом сборной России, и в составе сборной России в 2001 году она стала чемпионкой Европы, чемпионкой мира в групповых упражнениях. Потом судьба ее уже забросила, так скажем, в Азербайджан, и в составе сборной Азербайджана она была финалисткой 29-х Олимпийских летних Олимпийских игр в Афинах. Битеты Анна фыццаг хатт не рцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕм, фӕлӕ куыд тренер, афтӕ ӕрцыд фыццаг хатт. Ӕмбырдгӕндтӕ уагъд цӕудзысты 10 боны дӕргъы, райсом 9 сахатӕй 12-мӕ ӕмӕ 2 сахатӕй изӕры 6 сахатмӕ. Ацы рӕстӕгмӕ гимнастикӕйӕ чи архайы, уыдонӕн фадат ис ног элементтӕ базонынӕн, сӕхиуыл ноджыдӕр хуыздӕр бакусынӕн, цӕмӕй республикӕйӕн ӕддейӕ масштабон ерысты равдисой бӕрзонд ӕмвӕзад. Но учебно-тренировочный сбор всегда хорошо проводить, тем более под руководством именитых хороших тренеров, потому что это всегда развитие, это всегда большой скачок вперед. Тем более, что сейчас художественная гимнастика на глазах у нас меняется, усложняется. И в связи с этим нам обязательно нужно наращивать тоже темпы развития. Поэтому вот такое мероприятие сейчас проводится. Но выезжать на сборы дорого. Конечно, это было бы очень хорошо. Насчет выездов у нас нет никаких планов в ближайшее время, но 2-3 июля мы запланировали проводить у нас Кубок Федерации. Наверное, после этого мы еще недельку поработаем, и с 10 июля уже уйдем отдыхать, немножко отдохнем тоже. Битеты Анна банысан кодта, Ирыстоны бирӕ курдиатджын фӕсивӕд кӕй ис, ӕрмӕстдӕр семӕ хъӕуы бӕстонӕй кусын, цӕмӕй сын хорз ӕнтыстытӕ уа. Ныр цалдӕр боны цы сывӕллӕттимӕ кусы, уыдонӕн амоны аивадон гимнастикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ, хъусынц тренерӕн йӕ алы амындмӕ дӕр. Приехала я по приглашению. Зема Лазаревна меня давно упрашивает приехать. Просто у меня Не всегда есть время. Дети очень хорошие, очень много талантливых детей, потенциально, ну, скажем так, с высоким потенциалом дальше двигаться. Конечно, нужна им поддержка и материальная, и выезжать на сборы нужно. Не только здесь проводить, но и дети должны видеть других гимнасток в другой среде, чтобы они развивались и немножко еще эмоционально больше, чтобы видели других детей, видели, что можно лучше, больше, сильнее. А в целом я очень довольна. Они очень сообразительные дети, слушаются, конечно. Несмотря на то, что они еще маленькие, они очень внимательно слушают и практически целый день выдерживают, концентрируя внимание на работе, да. Сӕ ӕмбырдгӕндтӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕмӕ хуынд ӕрцӕуынц тренертӕ куыд аивадон, афтӕ эстетикон гимнастикӕйӕ дӕр. Оттаты Алена, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.